akses menuju jalan Kecamatan Merigi Kendang, daerah Jambu. Let's go guys. Jalannya sangat tidak terlalu lagi dalam perbaikan, tapi kalau hujan lebat nggak bisa balik saya guys. Jalannya lumayan bagus, nanti udah habis ini jalannya cukup ekstrim. Nah, ini perbatasan yang jalan bagus, nanti lagi tahap perbaikan sekarang ke daerah Jambu, Kecamatan Merigi Kendang. Hati-hati ya guys kalau masuk jalan, sekarang lagi musim hujan, jadi jalan tidak ada licin, jadi kita harus hati-hati melewati itu.
Jambu, Mergitin, Jambu, Bajak sama Padang Kedepel. Jadi ini wilayah yang saya lalui selama sebulan. Lagi mojok guys. Ini terakhir saya mendata untuk di wilayah Jambu. Daerah Jambu nanti terakhir saya mendata sensus penduduk. Jadi saya tinggal mencari waktu yang aman untuk istirahat. Jadi saya mendata dulu. Saya membuat laporan untuk saya bisa istirahat dengan nyaman. Ini sudah masuk ke daerah Padang Kedepel ya guys. Dan Kedepel sudah di sini saya sudah mendaftar
habis kalau masih di sini jualan sayuran. Jadi mana pedagang sayur kalau yang masuk ke wilayah sini jangan marah mamang ya nanti. Rasa perjalanan kita sudah memasuki 13 menit ya guys. Ini akses mau jalan ke daerah Jambu. Ini nanti kita jeda sebentar ya. Saya mau ngambil data dulu di daerah Baca. Nah, kemarin tuh belum ada yang ketemu dua orang. Nah, kemarin tuh dia pergi ke kebun, jadi harus nunggu dia pulang dulu untuk mendatai warga tersebut. Saja tidak hari hujan untuk hari ini. Jadi walaupun saya pulangnya agak malam, ya kering, jadi aman jalannya. Tapi kalau segini basah, jadi saya nggak bisa pulang. Jalannya ini tembus ke ini, semuanya bisa tembus. Jalan apa ya, bisa jalan mau ke arah Pondok Kumbang. Jadi jalannya kalau misalnya mau ke Lubuk sini, ini kayaknya letter 2 jalannya ini. Ini sudah memasuki daerah Bajak ya guys.
lebih 23 menitan, 25 menit kalau mau akses ke Jalan Jambu. Kita lewati daerah dekat Sana Bajak terlebih dahulu. Saya mau ke atas